Сунтаар улууһун Ньургуһун литературнай түмсүү 70 сыллартан үлэтин саҕалаан, билигин номнуо үлэ үгэнигэр сылдьар эмиэ түмсүү буолар. Ол курдук бу түмсүүттэн элбэх айар-суруйар дьоҕурдаах суруйааччылар кынаттанан тахсыбыттара. Эдуард Соколов, Альберт Бүлүүскэй, Аким Ариан Кондратьевтар, Уйбаан Нуолур, Наталья Михалева-Сайа, Саргылана Спиридонова, Николай Егоров ити курдук ааттаан бардахпына бүгүн олох бүппэппин. Онуоха оттон биһиги саҥа ньургуһуннар харалдьыкка ньургуһуннар тахсыбыттарыгар кырдалга ньургуһуннар саҥа айымньыларбытын сүрэхтиибит. Саха киһитэ айылҕаҕа таҕыстаҕына айыан, тутуон баҕара ол курдук бу ньургуһуннары көрөн туран киһи бу маннык иэйии тахсар. Холобура, мин дьоллоохпун, тулубар дойдум, аттыбар аналым, Иннибэр кэскилим, илиибэр үлэм, харахпар ийэм. Ньургуһун, саха мааны ытык сибэккитэ. Ньургуһун барахсан самаан сайын кэлбитин, илгэни быйаҥы түстүүр бастакы мааны үүнээйибит. Тоҥ буору тобулан тахсары күүстээх санаалаах, кэрэчээн, дьикти сибэккиэ холоонноон Ньургуһун литературнай түмсүү эмиэ саҥаттан саҥа ааттары таһааран, араас истиҥ эйэлээх айымньылар айыллаллар. Күн сиккиэрэ, түмсүүбүт күндү киһитэ. Кини күннүүн бииргэ уһуктан, истиҥ иэйилээх, үтүө тыллара хас биирдиибитигэр алгыс буолаллар. Үксүн хоһоону суруйарбар үөрдэхпинэ, холобур, таптыыр киһиҥ тылы хаҥатыттан, тылыттан атын да дьоннор үчүгэй тыллары иһиттэхпинэ үөрэн түргэн баайдык оннук суруйар идэлээхпин уонна Бу ньургуһуну да көрдөхпүнэ, туох эрэ кэрэни, дьоҥҥо үчүгэйи көрдөхпүнэ, ону айылҕаны да көрдөхпүнэ, онтон хайдах дэгдэс гынан үөрдүм даҕаны хуруйан киирэн барар идэлээхпин. Эдэрбэр тыллыбыт ньургуһуну аахайбакка, ытыспар сылыппакка, ымсыырбыт киһи туурдун диэн сүрэхпэр чугаһаппатах аньыылаахпын. Халыҥ хаараныттан тоҥмокко-хаппакка, хагдарыйан да көрбөккө үгүс сыллары нөҥүөлээбиккин. Сиргэ улуу таптал бэлиэтэ, дьиҥнээх олоххо күһүн эмиэ, дьикти кэриэтэ, дьол кэриэтэ, ньургуһун тылларын истэбин. Саас аайы нуоҕайа үүнэн, миигин эҕэрдэлии ыраахтан, ыҥыра угуйаллыыргын истэрим сүрэҕим иминэн. Тунаарбыт көмүс күһүммэр, Уоскуйбут чуумпу чараҥмар дьылҕа хаан күндү бэлэҕэ ньургуһун сандаара тылынна. Махтанабын баптаах түгэҥҥэ дьылҕа хаан улуу бэлэҕэр чараҥмар тылыннарбыт таптыыр ньургуһуммар. Халыҥ хаараныттан тоҥмокко-хаппакка, хагдарыйан да көрбөккө үгүс сыллары нөҥүөлээбиккин. Сайын кыыһа Сайыына самаан сайыны кэрэ кэмин уруйдаан хоһооно хомоҕойдук тахсар, санаабыта барыта да кэрэ. Иэйии миэхэ мин соҕотоҕун оҕолордохпуна ким да мэһэйдээбэт буоллаҕына иэйии киирэр курдук. Ньургуһуннар Ньургуһуннаах кырдалга Ньургуһуннар түмсэммит, ньургуһун курдук кэрэ куолар ньургуһун көрө таҕыстыбыт. Ньургуһуннар тоҥ буору тобула тахсан сайыммытын көрсөллөр. Ньургуһуннар күҥҥэ күөххэ талаһан нуоҕалдьыһа хойуутук үүммүттэр. Ньургуһуннар харалдьыкка тахсаннар, сайдам ырыа буоланнар, окумалтан тутуһан оһуокайдаан тэйэллэр. Кыһыл түөһүн көрдөрөн Ымыычаана барахсан, ымыы буолан айбыт ырыатын ыллаата, көтүөх курдук тутунна. Ырыайабын, хоһоон суруйабын чарааскабар холонон көрөбүн. Онон дьэ бүгүҥҥү ньургуһуннаах кырдалга киирэн үөрэн-көтөн туран сайын диэн ырыабын бэлэх уунуохпун баҕарабын. Кэтэһиилээх кэрэ кэммит, күүтэр ахтар күөх сайыммыт, күлэн үөрэн мичилийэн, тиийэн кэллэ биһиэхэ, сиккэр тылга долгун буолан, сир симэҕин уоҕалдьыйар, күнүм уота кустук өҥүн, Күнлүмнэтэ оонньотор. Чолбон кыыһа уоттаахтык тула көрөн одуулуур, дьикти алыптаах айылҕаны хомоҕой хоһоонунан хоһуйар. Тоҕуон алтаһылтан хуруйаатыбын бэйэбэр диэн. Ол гынан баран бэҕэһээ били ньургуһуннар тыаҕа тахсабыт диэбиттэр, ону бээһээ киэһэ наһаа үөрэммин били тыаҕа таххарбын туохтаан ньургуһун туһунан хоһоон киирдэ хуруйдум. Күн уһаан саас кэлэн күөх халлаан ырааһын көрүөххэ күндүтүн, ыраас кырдалга көрүлүү көччүйэр күөх хонууга көҕөрөн көстөр сааһы уруйдаан маҥнайгы ньургуһун нарынын намчытын күүһүн-уоҕун көрө сөҕөбүн, сааскы күн сарыала миигин кууһан ылара, оччоҕо мин сүрэхпэр тыллыбыт ньургуһун тойуга чугдаарар. Тырымнаайы хатыҥныын ахтыбыттыы куустуһар, эн эрэ, эн эрэ диэн имэҥнээхтик сипсийэр. Хаамай бастакы хоһоонум диэн ыйдаҥалаах киэһэҕэ диэн били халлааҥҥа тахсыбыт сулустары көрөммүн онтон хайда эрэ иэйиим киирбитэ уонна хаамай табыллыбыт уонна бу бастакы саха тылын учуутала хайҕаабыт хоһоонуттан били кынат үүннэринэммин бу хоһоон айым ааһа хоһоон суруйар буолбутум. Мин билигин эһиэхэ ырыа буолан көппүт хоһооммун ааҕан иһитиннэриэм. Иннибэр арыллар ыллыкка көрдүм мин саһарҕам күлүмүн ити эн сандааран киирэҥҥин мэлдьи биир олохпун киэргэттиҥ кэрэни кэрэһэ гынаҥҥын көрүүй дуу мин диэки истиҥник иэйиилээх тыллары этэҥҥин уоскут дуу аймаммыт дууһабын Күннэй ырыаһыт бэрдэ, хонууга ньургуһун быыһыгар сүрэҕэ сөбүлүүр бэйиэтин сайа ырыатын ыллаата. Хоһоон суруйааччылары, айааччылары наһаа сэргиибин. Кинилэр талааннара үһүгүрээччи буолабын. Уонна бу мин хаама үһүгүрүйэр суруйааччым Наталья Михалева сайа тылларыгар ырыалыахпын баҕарабын. Биир алгыстарга сылдьабын, онно Мария Никитична Софронова диэн мелодията. Аламай сааскыны аҕала, аттыбар курутук бар боһолуй, күн курдук ый курдук батыһа, барамма сүрдэги мен болуй, эн болуй мин ырым кыната, сайыным сармайхай салыгына, күһүнүм күлүмнэс күнүһэ, кыһыным кырдьыбат эрэһэлэ. Чараас солко былаачыалаах, чөкө-чөкөтүк дугуйар, чөмчүүнэбит сэрэнэн аҕай, сэмээр имэрийэ үктүүр. Аан бастаан буоллаана туох диэн били санааҕа баттатаһыдьар буолан анаалар тустарынан хоһоон суруйдоору буолар этим. Онту буоллаҕына оннук суруйаммын ол били бэйэм ис турукпун ырааһырдыбыппын хоһоон суруйуохпуттан ыла хайдах эрэ били олоххо тардыһыым күүһүрэн били иккиһин төрөөбүт курдук билбитим. Ол мин хоһооннорбун этэн бэйэм санаабар этэн үчүгэй диибинэр отон төрөппүт төрөппүт оҕолорум тэҥнэ эрэ буолла. Сырдык санаам утахтара сулустарга тиийдилэр, сырдыгынан сыдьаайан сиргэ тэйэн түстүлэр. Күммүт уота киирдэҕинэ, тымныы салгын үрдэҕинэ, сүрэххин истиҥник сылтыа, күн мичээрэ. Оо, ньургуһуннар, ньургуһуннар, сып-сымнаҕас ньуолах түүлэр сылааһынан илгийэллэр, сааскы күн сыралыттан сараадыйан тахсаллар. Оо, ньургуһуннар, ньургуһуннар, Күп-күөх алта эминньэх кыбыстыбыттыы аһыллар, күн тэҥэ ап-араҕас куоппастара ыһыллар. Кэрэ бэйэлээх сибэккилэри, өссө кэрэ далбардары Баһылай Хара көрөн долгуйда, хатыҥҥа өйөнөн туран төрөөбүт дойдутун аҕынна. Биир теманы талан суруйбаппын. Ханнык туох били иэйии туох киирэн тахсарынан көрөмүн онон тохтуубун ону. Онно хоһоонунан эрэ буолбакка кыра кэпсээннэринэн эмиэ дьарыгыра сатыыбын. Киристээҕим сиригэр сааскы ырыа дьиэрэйэр дьикти кэрэ айылҕа дыргыл сытынан тунуйда. Чуумпу наҕыл киэһэҕэ киирэн турдум Бүлүүгэ, ол онно көрөбүн күммүт кыыһан киирэрин. Уҥуор көстөр кэриигэ кэҕэ этэн чоргуйар, кэлбит сааспыт үөрүүтүн үллэстэрдии хоһуйда. Ньургуһун сибэкки кэриэтэ кэрэ бэйэлээх Альбина уостан тахсар истиҥ тыллара эчи күндүлэриэн. Мин хоһоону кыралаан илин кэмэр суруйабын. Ол курдук онон холорун дьарыктаммытым икки сыл буолла. Хоһоон үксүн киһиэхэ чуумпу кэмҥэ киирэр. Дайабын сааскы салгыҥҥа, долгуйа сырдыгы батыһа, дьол суолун аартыгын буламмын, дуоһуйа дууһалыын ыллыыбын. Дьыбарга астына тыынабын, дэгдэччи суол устун хаамабын, күн уотун сыламын ыламмын күөгэччи илиибэр бигиибин. Кэриигэ тыллыбыт ньургуһун, Ыраахтан ымсыырда, ыҥырда, мин куппун үөрүүннэн толордо, сүрэхпэр таптал иҥэрдэ. Тулабын сып-сырдык сардаҥа эгэлгэ өҥүнэн симээтэ, саймаарбыт санаабын сайҕаата, олохпор эрэли үөскэттэ. Ньургуһуннарым, кэрэ бэйэлээх кыргыттарым, ньургуһуннарым, күүстээх санаалаах уолаттарым, куруутун иэйии этэр тылларын, күндүтүк тутан харалдьыкка ньургуһун тылларыныы хоһооҥҥутугар бэйэҕит ньургуһуҥҥутун хоһуйуҥ.